Poltak ma inna mata ni bulan. Asa alai nang mulanta ma pangkataion amangboru, pasahat hamu ma pinggan panungkunan. Gabe ma raja nami, raja ni hulahula. Di partingkian on, dohonon nami ma. Pitu na bilangan ni ari, 12 bilangan ni bulan. Naeng pungkuanta mangkatai, pasahat hami ma pinggan panungkunan on. Amangboru. Jadi, mauliate ate ma amangboru. Gabe, tulang. Ulaonta ma tutu pangkataionta di ulaonta na uli, di ulaonta na denggan on. Nunga bosur tutu hita mangan aek dahan na las, minum aek sitiotio, dohot tanggotanggo na godang na taparsaulihon i. Asa dohonon ma tutu, asa pamurnas ma i tutu tu daging, saudara ma i tu bohi, sipasindik panaili ma i tong, sipanongkol holiholi. Amangboru. Gabe. Naung dipasahat hamu dison tutu pinggan panungkunan, pinggan na hot di gundulanna. Asa hot ma tutu partuturonta sian na mamungka sahat tu na mangujungi. Na marisi on tutu parbuat i, asa pir ma inna tutu pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma i tanda tondinta tu lujuluju nang angka pangomoan. Dison amangboru. Napuran tiar, napuran mauliate, asa tiar ma tutu panggabean, tiar nang parhorasan di hita saluhutna tu joloan ni ari on. Dohot tanggotanggo na godang. Asa dohonon ma tutu, asa tangka ni bulu godang ma inna tanggopi na dait-dait on. Sai simbur magodang ma antong bere nami, sai sitongka ma antong panangihit on. I ma tutu. Jadi amangboru, dipasahat hamu do tutu ringgit sitio sora na pinungka ni pamarenta. Asa toho ma hamu tutu panigajah ma inna tu pangiora. Toho ma hamu tutu amangboru pinompar ni jala anak ni na mora. Dipasahat hamu do antong tutu ringgit sitio sora laho pasangaphon hami hulahulamuna. Asa dohonon ma tutu, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna, marpaboa ma hamu amangboru. Gabe ma jala horas di hamu raja ni hulahula. Di parjumpanganta di ari sadari on, tangkas do i tutu, i ma di las ni rohanta, di naung pajumpang hita, i ma di bagas na martua on, songon singkat ni bagas nami, sopo godang, pangantaran ni anak, panortoran ni boru. Nunga tipak hita hundul di kursi palastik, singkat ni lage tiar ma i, tulang, asa tiar ma panggabean, tiar parhorasan, tumpahon ni Tuhanta na martua i. I ma tutu amangboru. Didok raja ni hulahula i, nunga tung bosur marsipanganon, sipanganon na so sadia i. Raja nami, raja ni hulahula, huboto hami do songon dia tuk ni gogo nami. Tongtong ma marpangidoan hami, anggiat tu joloan ni ari on boan hamu hami di bagasan tangiang, asa unang hupangke hami holit. Molo tung pe adong hupangke hami na mangholit, ganda ma na niholit, dipasupasu Tuhan ma angka na niholit, asa adong pangkeon nami tu angka ari-ari na ro, laho pasangaphon hamu saluhutna raja ni hulahula nami. Asa tongtong boi lam tu dengganna angka parsaoranta tu ari na naeng ro. I ma tutu amang. Taringot di sipanganon dohonon nami, tulang, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tarpasahat hami di partingkian on. Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ia parjumpanganta di partingkian on, raja nami, raja ni hulahula, panggabean parhorasan. Mauliate ma tutu amangboru. Situtu ni jamaah lompan na tabo naung didokkon muna, asa titi ma tutu sigompa, udup ma tutu simiroma. Otik so sadia na pinatupamuna i tutu panggabean parhorasan anggo hatana. Amangboru. Gabe ma tutu. Na niagatan di robean. Horas ma hami tutu hulahula muna na manganhon. Tu gandana ma di hamu pamoruon nami na mangalean. Gabe. Amangborungku, dipasahat hami do tutu dengke na tio, dengke sitiotio, dengke simudurudur, asa dohonon nami do tutu amangboru. Tintin ma na tinopa, suasa binahen na gabe pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpasahat hami, dengke sahat, dengke na mangkok, dengke sitiotio. Tuhan Debata ma anggo na manggohi pasupasuna. Gabe tulang. Ia marangkup tutu amangboru na uli mardongan-dongan na denggan. Sangkup ni na hundul, sidohon ni na mardalan. Asa tangkas ma inna uju Purba, tumangkasan ma tutu uju Angkola, tangkas ma tutu hita na marduma, tumangkas ma hita na mamora, tung tangkas ma hamu amangboru marboaboa. Gabe tulang. Gabe ma tulang. Dison dipasahat raja ni hulahulanta do pinggan pangalusi. Molo tung pe adong nuaeng dison, dos rohanta, marbagi hita di na godang, dos rohanta di na otik. Songon na hupadingkon songon i ate. Hita pomparan ni ompunta si Raja Naipospos. Gabe. Gabe ma raja ni hulahula. Tongtong dohonon nami mauliate godang ma. Di parjumpanganta di ari sadari on, huida hami do las ni rohamuna mandapothon hami. Tarlumobi ma na diboan hamu nangkaning, i ma dengke simudurudur, dengke sinamokmok, dengke na tabo. Nunga tung sagat hami manganhon dengke simudurudur i. Tangiang ni raja i ma i, anggiat tu joloan ni ari on, sauduran hami tu dolok, sauduran nang tu toruan. Ima tutu amangboru. Molo tung nangkok hami tu dolok dapotan ampa baganan roha. Molo tung tuat pe hami tu toruan, dapotan ma di mual na tio. Ima tutu amangboru. Di dengke sahat, na pinasahatmuna i. Asa sahat ma saluhutna tangiang ni raja i, hulahula nami, di hami, marhitehite na pasahathon tangiang panggabean angka parhorasan. Ima tutu amangboru. Taringot di sipanganon naung sahat tu hasagathon hami. Dohonon nami songon nidok ni angka na matua. Lagot ma inna na marhalto, niagatan di robean. Horas ma hami manganhon dengke na mokmok, dengke sahat, dengke saur na pinasahatmuna. Tu gandana ma di hamu raja ni hulahula nami na mangalean. Ima tutu. Na manangkasi ma raja i. Taringot di sintuhu ni ulaonta sadari on. Hami pe antong raja nami, tangkas ma marboaboa. Raja nami, raja ni hulahula. Di ari naung salpu i, i ma di na laho dohot anak nami on mardalani tu huta ni raja i. Pajumpang dohot boru ni raja i, mardos ni roha nasida di ari naung salpu i. Diluahon ma borumuna na gabe parumaen nami, hujangkon hami di bagasan na marlas ni roha. Hupasahat hami do tu pangula ni huria. Las huria do na mamasumasu nasida. Alai boha ma bahenon raja nami di ari naung salpu i? Ndang tarbahen hami manjumpangkon hamu. Ai adong do masa angka krisis moneter. Adong do angka sahit Covid. Ndang tarbahen hami ro mandapothon hamu. Di ari naung salpu i hubaranihon hami ma manurut gohang ni bagas ni raja i, di na laho mangkatai, di taringot batu sulang ma na. Di ma na naeng sipasahaton nami sulang-sulang pahompu laos rambu pinudun. Raja nami, raja ni hulahula. Molo tung pe batu sulang na boi tarpasahat hami di partingkian on, las ma roha ni raja i. Pahompumuna nama suruon nami laho pasahathon i tu hamu, panggohi ni na hurang gogina ma raja nami na naeng sipasahaton nami. Mauliate ma tutu amangboru. Nunga tangkas hamu marboaboa di sungkunsungkun nami amangboru. Tung tangkas do amangboru i hutauruk marboaboa. Di taon-taon na salpu tutu naung mamungka parrumatanggaon do i ma hape boru nami dohot hela nami. Jala na tutu dipalomohon Amanta Martua Debata i ma dakdanak tolu di nasida. Laos di na sadari on ma tutu hamu amangboru, hamu marga Hutauruk laho pasahathon sulang-sulang pahompu tu hami hulahulamuna. Amangborungku na uli basa. Gabe tulang. Nunga tung uli nipi nami hape ro hamu boru nami pamoruon nami na laho pasahat sulang-sulang pahompu tu ompungma. Ba tung godang ma ahut hamu sian amangboru, suru hamu ma pahompu nami. Na uli ma raja nami. Di ari naung salpu i nunga tung sian dos ni rohanta i. Ndang na marhusip-husip be hita di partingkian on. Raja nami, tangkas ma husoarahonon nami. Di ari naung salpu i nunga husombahon hami tu raja i. Ia sinamot ni boru ni raja i. Nunga tangkas huelek hami. Santabi jo amangborungku. Ndang sinamot be dohononmuna. Batu sulang, santabi. Sulang-sulang pahompumuna. Ndang pala paboaonmuna be. Suru hamu ma pahompu nami pasahat tu hami. Gabe, gabe raja nami.